Mukuru wa Gichugu Kauna ni mukuru ateng'aniri kuumania na kiria akuuga ni untwiro Mutharaka bukuraniria na gukara taka bugukinya muthia. Kauna ariuga mono mono kiri kugimaria gwa kaana ka kaiji, babaingi barithithia uju batina mworoto kinya juriku, na untu a mwana aewa moritani ja kumuguna uturene gutwa kuthingatira untu bubu kinya anini. Ariuga kinya baingi ba aciari barigimaria aana bao niuntu ni antu ni untu bwa kuthithwa ni bangi, na aana baba batikwamukira moritani kinya jariku, akiuga bubu bukaringithia na njira itibui untwire bwa Mutharaka. Mwandiki wetu wa nteto Paul Kabithi nakurikithia. Ikuringana na mukuru Gichugu Kauna aria uthaka ntarwagira. Nithanie ati uri wa ma. Icionithanie ati wegu uri wa ma mithiireni yaku. Ni kwonania iri nthaka ya ma. Araugite mugaru na kagita ga tene, aana thaino mono bantu arume batigukurua na njira baumba kwiguna kiri muturire wao tagu kabere. Aitanwa nontu bwa standard 8. Arutha standard 8 kinya gwi kanini agatanwa. Na atanwa nuu? Akathirwe cimitari, baaci, atanwe, ukamwithia kinya nyomba gina. Bai, nontu buri ndoni mono bai. Ntarwagira akiuga aana baba batiri gukurua na nkuaga ya imwe cia tene na ira nkuruki ta batiri kuriganirua. Bura ti bwega mono bai. Kinya ugu tuthiaga kanicani, kanica ntiugaga ati nyukwe ti nyukwe, kana muthonu ti muthonu ugu. Na akethire mwana umwe, mwekuru umwe na mwira, "Mani ya maitu," amburia, "Ii, nkethi inu ciaterwe?" Ndacua na ara ciaterwe, ciaura. Biana bai, ugu bukwenda gutura bubwega. Iguani bwina nthoni mbega, butharimagwo mwana uria arobua, mwana uria arobua. Ibu nu muturire umwega. Ikagitani waku, ntarwagira atariritie. Airwa, njira ino kuthi nio tigo wamitua, wamithirio. Baria bamituire, wacemania noe mukuru, mwathukire. Kaa kando, wacha bite. Ari bai, ukarega kumwathukira akuruka nago bai. Na agwite gache. Indi heshima gutiri, ti mwari, ti muthaka, bonthe na batiathuranaga, buria twerirwe nyukwe. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Ogwa Kabithi.